Мин Егоров Сергей Николаевич алтынньы сүүрбэккэ күнүгэр мобилизация повестка тутаммын бу ийэ чиэспин көмүскүү барбытым. Ол кэнниттэн биир сыл быһа кэтэспит уоппускабар атырдьаҕын 16 күнүгэр уоппускабар кэлбитим. Ону бу аттыбар оҕом олоро, миигин кини үөрэ көрсүбүтэ. Оттон курдук дьылҕа хаан тардан кэргэммин уонна ийэбитин бу күн сириттэн балаҕан уон иккини суох гыммыттара. Ол кэнниттэн биһи ийэ чиэспин көмүскүү барбатаҕым. Миигин билигин таҥнарыахсыгынан ааҕа олороллор. Ол гынан бу соҕотох оҕом быраҕан туран ханна барыахпыный? Мин Егорова Дарина Сергеевна диэммин 2006 сыллаахпын. Атырдьах ыйыгар 16 күнүгэр аҕам сэрииттэн кэлбитэ отпускатыгар. Оннук гынан бараары сырыттаҕынан балаҕан ыйын 12 күнүгэр ийэбитин күн сириттэн суох гыммыттара. Оннук гынаммыт биһи сууттаһа сатааммыт бу Өлүөхүмэ сууда сүгүн сууттаппата. Уһата тураллар. Оннук гынан да Хассын же миигин төттөрү илдьээри олороллор сэриигэ, Украинаҕа. Оннук приказ кэлэн турар. Оҕом былаһасын детдомна приютун дьэ бара олороллор. Бүтүн Саха сирин олохтоохторо уонна чугас дьоммут, аймахтарбыт, атастарбыт, доҕотторбут бу биидьиги барытын тархатын, көрдүнэр-иһиттинэр, хайдах курдук Россия дьоно хайдах баарын бааса сууттугута дьүүлүгүтэр көрдөһөбүт.